Magalit. Suotin mo. Para maano natin. Ay, ay. Ay, dadabog. Attitude talaga. Patirik-tirik pa yung ulo. Sasanay ka na sa ano, labas ah. Isang taon ka pa lang, marites ka na talaga. Uy, uy, uy. Hindi tayo lalabas ha, tagal yan, Ikaw talaga tita, pangasal ka din ha. Ay. Nakakagigil ka ha. Kunin mo. Suotin natin, bilis. Kunin mo, bilis. Lalabas tayo, bilis. Get your slipper. Dali na. Sige na, lalabas ka na, dali. Magmamarites ka na, dali na. Kunin mo. Use your hands. Hindi pa. Kunin mo, bilis. Daputin mo. Sa akin, bigay mo sa akin. Kunin mo, dali. Bigyan ko kay tita. Bigyan mo, dali. Kunin mo kay, dali. Kunin mo, ibigay mo kay tita. Alam mo, ano. Hindi ganyan, mali. Baliktad yan, oh. Hindi talaga lalabas agad wala siya tsinelas. Marunong na talaga ito eh. Pag naka-chinelas, automatic na daw yan. Dedet. Ako na nga dito. Mag-split ka na. Lalabas. Bilis. Bye-bye. Babay na muna. Bye. Amira, bye-bye. Babay na muna. Kung mag-alala, susutin ko yan. Bilis. Bye-bye. Galit pa. Ang tapon talaga ng mukha eh. Sipon. Sipon. Saan pupunta? Lalit. Oy. Nanguna na. Papadali ka ha. Uy. Mahulog tayo. Mahulog tayo eh. Bye-bye. Babay na. Bye. Flying kiss. Flying kiss. Bilis mo talaga pagalaan eh. Ado. Hey, papadali ka ha.